Шупашкарта шкул пулнӑ вырӑнта ача сачӗ уҫасшӑн. Унта юсав пуҫланнӑ ӗнтӗ. Республикӑра ача пахчисен шучӗ ӳссе пыма чарӑнмасть. Акӑ кӑҫал та пӗчӗкскерсене валли 185 ача ҫӳремелли черетлӗ кил хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Кунта виҫӗ ушкӑн яслинчи пепкесене валли тата ҫичӗ ушкӑн шкула каяс умӗнхи ачасем ҫӳрӗҫ. Ача пахчинче паянхи куна пур хӑтлӑ ҫӑмӑллӑхпа та тивӗҫтерӗҫ. Халӗ юсав ӗҫӗсем хӗрсе кайса пыраҫҫӗ. Строительсем ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республикӑра юлашки пилӗк ҫул хушшинче «Единая Российӑн ача пахчисем ачасене» проектпа 15 ача пахчи юсаса ҫӗнетнӗ тата ҫӗнӗрен тунӑ. 2016-мӗш ҫулччен пур ачана та садикпе тивӗҫтермелле. Кӑҫал виҫӗ ҫӗнӗ ача пахчи хута кайӗ. Финн лапамӗнче, Волжский 3 микрорайонта тата Октябре Алӑ ҫул урамӗнче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.